Amen. Amen. Yabona uGoliath wehluka uba wena imini eyi-6 uGoliath. Amen. Enyaweni Amen. nasezandleni. Amen. Wayemde kunabanye abantu bonke wayesilwa nabo abantu. uGoliath. Amen. Amen. So iBhayibhile yabalaselisa yena kakhulu. Amen. Amen. Nabo abantwana bayathanda ukuthetha ngabani? NgoGoliath. uGoliath. Haleluya. Amen. Kodwa uGoliath wayengenguye yedwa owayeyingxilimbela. Amen. Uyoze ufunde, uyoze uve ukuthi oonyana bakaGadi. Oonyana bakaGadi bonke wezingxilimbela, including noGoliath. Amen. Wathi obalasele yengubani? YenguGoliath. uGoliath. Amen. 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 Ngenxa kaGoliath amaFilisti abulala nguDavide. Ngenxa kaDavide amaSirayeli awehlula amaFilisti. Amen. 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 So ngenxa yakho noma amaFilisti mangaphi uyaba nguDavide wefemeli yakho wena. Haleluya. Amen. Ngoba kuthiwa laa ndoda inguGoliath yayimile iwatrabhisa okanye iwaqalekisa amaSirayeli. Amen. Kodwa ngenxa kaDavide waziqhawula iziqalekiso. Haleluya. Amen. Ithi iBhayibhile uDavide ufika kwaba wayibethe ngelitye yawo ogqiba wayisusa intloko. Amen. Wamqhawula intloko le yaqalekisa ngayo zange iphinde ithethe laa ntloko leyo namhlanje. Amen. Amen. That means zange uphinde ibe kwisiqalekiso kubani? KwiSirayeli. Amen. Ngenxa kaDavide. Amen. Haleluya. So ngenxa yakho efemeli yakho mangaphinde bekhona siqalekiso kathi amen. Amen. Ngenxa yakho mabekhona intsikelelo kathi amen. Amen. Nokukhona isimnyama bona ukukhanya haleluya. Amen. Nobona abantu abalilayo bethi balele ukuvuya haleluya. Amen. Nobona abantu bakhala ithi bakhala okuhle haleluya. Amen. Nobona ubona babuyeleka ithi babuleka kwanamhlanje ngomso bazokhululeka haleluya. Amen. Ithi babili uDavid wafisa bethinje kuthinthe nabafazi kuthinthe nenkomo but wathi ngomso ukufudumela kwelanga nizawukhululwa haleluya. Amen. Ngoba webona abantu bekhala belile besithi belahlekelwe kodwa ngomso abathembisi. Amen. Haleluya. Amen. So thina masiyibona uba yingxaki le kodwa siyibona uba yisolution le. Haleluya. Amen. Funeka yazi sathane uba ukwaziwa kwakho, ukwazi kwakho loo nto yenzekayo yimisteyiki kaSathane. Amen. Ngoba uyibona kwakho wena uzoyibona ingathi imbi, uyibone ingathi right. Amen. Haleluya. Amen. Uzoyibona uma sisiqalekiso kodwa uyenze ibe lithamsanqa. Amen. Khona ivesi yangasinye ngisavuke yimina haleluya wathi phambi kwakho ndibekile. Amen. Ithamsanqa nesiqalekiso wena khetha. Amen. Haleluya. Amen. Ithi kodwa mina ndifuna ukhethe ubomi wenziwa wena nesizukulwana sakho ithini niphile. Phile. Amen. Haleluya. Amen. So xa ukhetha ithamsanqa usakhetheli wena wedwa. Amen. Haleluya. Amen. Ngoba ndiye ndaqaphela enye into yoba if ngompela wena uyazibona unjani ngosixoxo kwesibini yabo. Ngoba ufumaniseke uba onye usister wakho ye uyafana nawe. Noba ningamisa apha ngavele kuthiwe hayi ningosister niyabonakala. Amen. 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 Emveni koko nibe nabantwana usubona uba hayi mani xa unobeka usinaso apha kubeka umamakhe apha aba bantu bayafana apha. Amen. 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 Usinaso akazicelanga uba mna ndifuna ufana nomama. Amen. But uthe ezalwa nje babesefana nabantu. Mama. Amen. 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 Naye umakhe xa zijongayo umhlanga ufana nomama. Mama. Amen. Naye umakhulu xa zijonga afana nomama. Amen. That means ikhona into ehamba ngantoni ngegazi. Amen. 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 Omnye umhlawumbi unomkhango kule ndawo njengalo mntana unomkhango lapha nabazali banomkhango apha nomkhango apha notata omkhulu nomkhango apha bonke bonke bonke. Amen. Amen. Akho mntu uzicele uba mna xa ndizalwa ngefemi yantoni bene-birth mark. Amen. Haleluya. Amen. Ndizama uxeba lesiqalekiso sihamba ngolo hlobo. Amen. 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 Kubekho umntu apho owayeyindoda owayenabafazi abathathu Amen. owayabhubha kudala. Ufumaniseke uba nakulona ngoku ukhoyo naye ufuna uba nabafazi abathathu. Bathathu. Amen. Amen. Athathe asindise ngoba esindisiwe aphinde abone amanye amantombazana futhi kanti kukho laa nto isasiqalekisa ingazange itheni.